bjartur yfir jólin. Það náttúrulega kom ekkit annað til grein en að spila Ríó. Áður maður fyrir að tala bók sem heitir Það gott að búa í Kópavogi. Já, áttundi þar. Það gott. Ég kemst ekki svona langt. Þú gerir þú ekki til reynt. Það veit að verður kannski bara æft yfir jóli. Já, akkurat. En hann komin til okkar hann Gunnar Káir Sigur Jónsson og hann með 5 bækur núna fyrir þessi jól. Ein þeirra heitir 100 leiðir fyrir hund til að þjálfa manneskjuna sína. Svo hérna Halloween bók og svo hefur hann verið að þýða Minions, skósveinanna. En bókin sem við ætlum að skoða með honum hér heitir, já, hvernig var það? Það væri? Það gott að búa í Kópavogi. Gunnar, hann næri sig ekki, næri þú þessu? Það gott að búa í Kópavogi. Þú gerst það aðeins neðar. Ég líka vann, ég hérna var með Kópavogspóstinn í tæp 10 ár. Já, þannig að þú kannti þetta. Já, já. Hver var kveikjan að þessari bók? Hvað var til þess að þú og Guðjón Ingi fóruð að safna þessum Kópavogssögum? Það var þannig að Hrafn Andrés Harðarson, þá var hendur bæjarbókavörður, hafi samband við mig í snemma í vor og spurði hvort ég geti ekki sendt sér nokkrar gamansögur á Kópavogi. Þá átti að halda skemmtun í bókasafninu í tengslum við 60 ára afmæli bæjarins og lesa upp gamansögur og hafa svo opinn hljóðnema og leifa fólki að bæta við. Jú, ég sendi 4 sögur og hérna til að gera langast og stutta, þá bárust þeim 4 í viðbót, þannig að það var ekkit úr þessu. Þannig að við Guðjón greipum eiginlega keflið á lofti þarna og vissum að voru búin að rifjast upp fleiri hjá mér og hann lumað á nokkrum. Þannig að við bættum við í sumar með því að liggja yfir dagblöðum og tímaritum langt eftir í tíman, farið við fundagerðir og fyrst og fremst að ræða við fólk. Við komum á fót fundum með fólki sem hafði jafnvel ekki hist í 10-20 ár og tókum svo upp það sem höfðu að segja. Og afraksturinn er þessi bók, 268 sögur, þannig að við bættum 260 við þessar 8 sem að koma upp á það. Já, akkurat. Er fólk alltaf sammála þegar að fer að rifja upp, sammála svona útgáfurnar, hvernig Nei, þetta var? Nei, það nefnilega, sko, með svona munnmælasögur að hérna, til dæmis, sko, fyrsta sagan í bókinni, að hún barst okkur í, ég man ekki hvort það voru 7 eða 8 mismunandi útgáfur, og það var búið að segja okkur á tímabili að þetta væru Einar og Fjóla, en svo nefndi ég það við mann sem að sagði mér þess að sögu enn einu sinni og hann sagði einu þau bjuggu þarna á Álhólsveginu rétt hjá það sem að Katalína er núna, þetta gerist í Vesturbænum á Kostnesinu. Og hún er hérna Finnbogar út Valdimarsson, hann var fyrsti bæjarstjórinn í Kópavogi frá 55 til 57, og þegar hann var þar, þá skorti þetta ýmsa þjónustu sem nú er hverveitna að finna svo sem vatnsveitu. Þetta leitu voru ung hjón að byggja sér hús í Kópavogi og fluttu inn í það hálklárað. Þau áttu vona sínu fyrsta barni og höfðu fengið það skýr fyrirmæli að þegar að hríðirna byrjuðu, þá ætti að hringja strax á lækni. Svo gerist það að kona fær hríðaverki og maðurinn hleypur yfir í næsta hús, það sem var sími, og fekk að hringja. Hún var mikið niðri fyrir eins og nærum að geta og þegar hann hafði stunuð upp erindinu, fekk hann þá spurningur frá lækninum hvort að vatni væri komið. Nei, því miður, svaraði maðurinn, en að Finnbogi Rútur hefur lofað því fyrir haustið. Það er nú allir að spyrja ykkur að því hvað ég hef skemmt ykkur mikið við að safna þessu öllu saman. Þetta var óheimi gaman og virkilega, sko, bara við höfum bara verulega gaman að þessu. Já. Það er ekki spurning. Og sögur eins og hérna, til dæmis þessi af Snorra Ragnar Jónssyni, hann var lengi verkstjóri hjá Kópavogsbæ. Þetta er alveg óborganlegt. Hann var nefnilega þekktur fyrir að geta svara fyrir sig án umhugsunar og hann lét engan eiga neitt inni hjá sér síður en svo. Einhverju sinni þá stíplaðist holræsi á Nýbýlavegi og það sem frekar langt var á milli brunna, þá var ákveðið að taka sjensinn og grafa niður á lögnina eftir því hvað líklegast var að finna stífluna. Það var gert, mokað allt í kringum rörið og það svo brotið, en þar var þá allt þurrt og hreint svo greinilegt var að stíflan var aðeins ofar. En stutt eftir að loft komst inn í lögnina heyrðust miklir skruðningar, stíflan losnaði og það gaus upp óvelegu fnykur og allt gúmmulegði gusaðast út annan rörbútin, þannig að skurðurinn fylltist nánast að skólpi. Menn áttu fótum sínu 4 launa, komast þú allir klakkust upp úr skurðinum. Í hugsunarleysi hafi Snorri hent jakkanu sínum ofan að skólprörði þegar hann kíkti inn í það og nú sáu menn hvar jakkin flaut ofan á öllum ósómanum. Snorri náði skóflu allar en að kraka jakkan sinn upp þegar einhver sagði Þú fer ekki að nota jakkan aftur, Snorri, eftir að hafa legið þessum viðbjóði, það nokkuð.
Snorri hallaði sig þá fram á skófluna og sagði nei, líklegast ekki en ég ætla nú bara að ná í nesti mitt, það er hvernig hægri vasanum. Ói! Þannig að það er greinilega nóg að taka. Hvernig eru Kópavogsbúar að taka þessu? Bara ljómandi vel og meiri sig að það er búið að bæta við núna við erum konum með nokkrar sögur ef að vera gefin út önnubók. Já. Hversu virði er þetta að safna þessu svona saman fyrir svona bara samkendin í bænum? Og... Þetta er mikilsverði og við fengum hérna staðfestingu núna daginn frá sögufélagi Kópavogs að þetta væri bara nánast ómetanlegt að safna svona saman og koma svo á einn stað. Og gefa út vegna þess að fólk náttúrulega sem að kann þessa sögur að það tínu tölunni eins og við öll. Já, já, já. Þannig að það mikilvægt að halda þessu til haga. Já, viskilega, sko. Ertu að fara eitthvað, hefur verið eitthvað að lesa upp? Já, já, ég búin að fara á nokkra staði og sérstaklega innan Kópó og sen líka utan og lesa upp og þetta hefur alltaf fengið afskaplega góða viðtökur og þetta er líka, sko, við reyndum að safna sögum í þetta og miða við það að vera ekki með svona meiðandi sögur og margir eru að segja sögur af sjálfum sér þannig að hérna þetta hefur bara fengið bara virkilega góða viðtökur Fáum við eina hérna góða í lokin? Já, það var þannig að hún er svona mér tengd svolítið Það var, já, undir lok síðustu aldar það reyni Guðsteins sem var skólastjóri í Snæðlandsskóla. Það var nemendum fyrstu árgangana alltaf kenndur manngangurinn í skák og hvað taflmyndin hétu. Síðan var haldið skákmót í skólanum. Og dag einn þá var nemandi á sjöunda ári ekki komin heim úr skólanum, það sett miðstrákurinn minn. Og hann var ekki komin heim úr skólanum með réttin tíma, svo pappans, annars skrásettir þessara bókar, sem var þá heima við, fór út til að svipast eftir drengnum. Hann sá strákinn langt í burtu, labbandi eftir göngustígi Fossvogsdal, við hliðin á frakkaklæddu manni með hatt. Hann þekkti vel úlpu sonar síns og húfu og fylgdist með þeim. Það sem þeim gengu báðir með hendurna krekta fyrir aftan bak og virtust fyrir í hróka samræðum. Svo sá hann að maður með hattinn rétti drengum höndinu og þeir kvöddust með virtum. Þegar stráksi var svo komin heim, spurði pappans hver þetta hefði verið og strákurinn svaraði, þetta var biskupinn. Og hann er bara eins og venjulegur maður, lappa beint áfram ekkert á ská. Herra Sigurbjörn áttu nefnilega heim í reynigrundinni. Já. Fór alltaf í lappitúra niður í bæ. Og þannig að þarna löp. Nei, niður í dalsi, niður í dal. Já, akkurat, þetta er skemmtilegt. Gunnar, kæra þakki fyrir komin og til hamingju með bókina. Takk kærlega fyrir mig. Og allar bækurnar. Já, takk fyrir mig. Og gleðilega hátíð. Sömuleiðis. Rás 2.